Luka a lian 2 a neu 52 sung hi inah, tawmkhat jam deuh ni inah, tawmkhat makhelh deuh ni inah, zing ciangin ah siapa inah Jesu suahna thu zong gen ding hi inah, ahi zongin ah ken tuni inah i Topa Jesu hong suah khit ciangin ah, a pumpi le a pilna ah a khanna, ama khanna bek tham lo inah ama nuntakna inah ei a dingin, ahih kei leh etteh pha ahihna, mihing hi napi, Pasian hi napi, mihing a hong suahna ah ei a dingin zong etteh pha om hi ci inah, ka thulu ding inah a pumpi le a pilna khang cih ahi a, Luka a lian 2 a neu 52 ah, Jesu a pumpi le a pilna khang a, ama gamtatna in Pasian le mite a lungkimsak semsem hi. A pumpi khang a, a pilna zong khang a, a gamtatna zong Pasian le mite adingin lungkimna hi semsem hi. Pasian a kammal tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. Thu tuamtuam gen ding hi hang, thu tuamtuam ci ni ei, zani taka i gen, nung nipi a i gen pawlkhat pen tawmkhat behlap lehang a ci pawl om in, tua ma inah thu masa dan inah Atlanta pawlpite pen hampha mahmah hi uh teh ci nuam hing. Bang hang hiam cih leh na siapa uh pen na kan kha ngei uh hia, siapa pen Lai Siangtho a sang a kah lai inah ama hunah a khatna ahi cih a thei bang zia mah le. Za ngei maw? Ok. Upaten na za ngei, lungdam ei. Tua bek tham lo. Tua ka cihna pen bang hang hiam cih leh Lai Siangtho kah tektek pen a khatna le a khatna lo deuhte, mate, a thei takpi le a ongte ci ni ei, kibang lo hi, ahi na. Kibang lo hi. Tua ahih manin ah Pasian thu le biakna thu ah hong makai khial het lo ding muanhuai mahmah hi a ci nuam. Tua bang sia neihna munah hampha mahmah hi uh teh cih kong angtanpihna hong pulak nuam ing. Ahi na, tua bek tham lo sianu pen hih lai-ah bangzah hiam i suah ma a gamdang mun bangzah hiam a na zin khin hi. Ahi na, ei sang zong gamdang mun tam a na tung zaw kha ding hi ei. Ahi na, bek tham lo England ah innkuan vai ahi zongin ah numeite pattah, numeite i kipattah ding dan ahi zongin ah naupangte i kipattah ding dan ahi zong, tua bang tentan a kah bek hi loin mikangte kiang mahmah zong a na semkheh, a na practice ci leng bang i ci dia, a lettui a na semkheh, mate, a na semkheh ngei ahih manin ah tua bang i minam sungah tam lo hi, mate. Tua bang qualified ci dih hia, ahih kei leh tua banga trained sianu nei na hih manun ah hampha mahmah hi uh teh. Nupi ahi dingte, ahi khinte, ahi lai dingte in zong nidang ciangin ah sianu tung panin ah innkuan kalsuan ding dan ahi zongin ah tampi na sin theih ding uh, na kiholimpi theih ding uh, na dot theih ding uh om ahih manin ah hampha mahmah pawlpi hi hang cih tua ka angtan mahmahna hong pulak nuam ing ei. In, ok. Zana i gensa, ni khatin bawngnawi hai khat dawn ding cih pen a khiatna a thei zong om ni, a thei lo zong om kha mai thei mate. Japan gal lai-in a ci, Japan-te pen Mangkangte tawh kido ciangin ci, amau thauvui thautang tawh kido, thauvui thautang a bei cianga thatang tawh kido uh hi ci, thatang tawh, temzum tawh mate, bayonet tawh kidawt uh hi ci-in. Tua sanah thatang a kidawt uh cianga Japan-te pen Mangkangte sang a tun uh tomzaw ci. Tua sanah gal nakpi na leltuam hi cih a thei uh ciangin ah Japan-te in ah sangin ah ni khat a bawngnawi hai khat ta hawm uh ci ei. Naupangte mate. Sangin ah naupangte kiangah bawngnawi hai khat ta dawn uh, hawm un ah, tua zawh pen tua naupangte hong khantoh ciang amau zong Mangkangte tantan mah basketball kimawl thei tan ci oi. Pi 6 pi 7 mah hong om zihziah ta uh hi ci. Tua ahih manin ah i gen nop pen ahih leh i immunity, i cidamna, i thahatna hong khangsak, hong behlapsak bek tham loin mitcim, tua ciangin ah i ha zong khauh mate, i guh i tang zong khauh hi ci uh hi. Tua ahih manin ah bawngnawi a dawn zo, nidangin ah inn lamah kidawn zo lo ahih manin ah, kidawn zo khin lo ahih manin ah America a buang bawngnawi naupangte, a khanglaite ciangin kidawn zo ahih manin ah tua pen i cidam nadingin ah hoih hi cih i gen nopna hi ei. Paul in a zinna peuh ah kikhopna, sawltak Paul in a zinna peuh ah kikhopna zong masa den hi ci hi. Pasian tawh koi mun koi munah i om zongin, America a kah toto America ah i tun hangin Pasian tawh kizom kei lehang ei kah toto lo ding hang a, mate, hong i kum suksuk nading, ahih kei leh i kiat suksuk nading vai zong tampi om hi. Sum kitahna ahi zongin ah, dawn theih zu a cim kilkel, hai sungah te kelkel khawng zong tampi om hi. Ahi na, tua ciangin ah i neih van le nate a hangin zong siat theihna om hi. Ahi hangin ah Pasian tawh kinai in ah hi lehang sawltak Paul bangin ah biakinn mah nai in ah Pasian mah tawh kalsuan hi lehang, denai sanggampa Dallas pan hong pai hi san ah Pasian mite tawh a kikholh ziahziah mah bangin ah hi lehang i mailam mavang tuam ding, mavang ding hi. Israel naupangte kum 5 panin rabbi-te in nuai-ah, rabbi cih ciangin ah siate nuai-ah thusin kipan ta uh hi ci uh a, a biakna uh kip mahmah, a biak uh a up uh bang hiam cih tel mahmah uh hi. Ei zong Sunday school ah kipat tah pah hi hang, mate, tua hoih hi. Sunday school siate in ah hong hilhte lak panin ah i tel loh a om ciangin, biakinn ah i siapa ahi zongin, i sianu ahi zongin ah, i upate ahi zongin ah dong tel ding, kan tel lai ding. Hi thei hi leh innkuan bangin ah siate kiangah khatvei, kha khat in ah khatvei ta bang hawh in ah i biakna thu bang holimpih in ah dong thei hi lehang i biakna hong khang ding hi cih i gen nopna ahi. Tua ciangin ah naupang tawh Lai Siangtho na simkhawm un. I ka phone tawm khat kibang le, na simkhawm un ka cih ciangin ah, i America mun khua tuamtuam ka zinna ah thungetna hun a kizat khawng ciang, ahih kei leh kikhopna khawng ah la kisa in ah nu le pate in labu en thei hi, mate. Ahi zongin ah naupang Mangpau a sim zangzang thei napite in ah Zolai ahih ciangin ah Lai Siangtho sim thei lo, labu en thei lo om hi, mate. Tua ahih manin ah nu in ahi zongin ah, pa in ahi zongin i tate pen inn ah Lai Siangtho simpih, innkuan thunget i neih ciangin ah Lai Siangtho simkhawm in ah hi lehang, Lai Siangtho sim pattah hi lehang a lawmte lak uah maizum lo ding hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho amau le amau ah zong kisim thei ding uh hi. Tua pen Sunday school siate in zong, Sunday school ah siamahte in zong, ahih kei leh siamah siate in zong Sunday school ah naupangte pen Zolai a sim thei ding, labu a sim, labu a en thei ding, Lai Siangtho a sim thei dingin ah lai a na hilh in ah na na pantah leucin, i pawlpi bit nading hi, i khan nading zong ahi hi. Tua pen a kisam mahmah ahi hi. In mimal khangto kim le paam tawh kizom ka cih ciangin ah, mimal pen no man is an island kici a, mihing khat bekin ah kinungta thei lo hi. Tua ahih manin ah singkuah kuah khat bek kuang lo a, suangthu kuah khat bek tawh an kihuan thei lo ci-in ah i paunak ah na kinei a. Tua ahih manin ah en ah lawm i neih kul hi. Mi tawh i kikholh kul hi. I Sunday school ah ahih kei leh, i pawlpi ahih kei leh, sangin ah i community ah lawm tawh i kikholh kul hi, mi tawh i kizop kul hi. Friends i neih kul hi, best friend, friend tampi i neih kul hi. I lungkham ciangin ah i lungkhamna i pulakpih ding, i lungdam ciangin ah i lungdamna i pulakpih, i pulak theih nading kisam hi. Tua ciangin ah minam khangtote in ah volunteer tampi sem hi ka cih ciangin ah, a khangto minam lakah pen na khempeuh pen sum tawh a cial uh a na hi het lo hi. Sang Sang naupangte sang a tuah ciangin ah volunteer in ah inn, mun khatah, room khat bangah, ahih kei leh inn khat bangah kituah khawm in ah, tua san ah, sang nasep, ahih kei leh inn nupi pawlkhat bangin lai a na hilh uh a, homework bang a na hihpih uh hi. Mate, tua ciangin ah pawlkhat bangin ah kivolunteer in ah naupangte lai a hilh, a kisam diak naupangte bang a na pattah uh hi. Pawlkhatte leuleu in ah, gentehna in ah, biakinn bang volunteer in ah, kei Saturday ni na sem keng in ah, tua ni in ah biakinn na hah nuam ing, cih bang ahi zong, ahih kei leh upate in ah volunteer in ah biakinn a hah ding, ahih kei leh community hall, en, inn lam bangah community hall, ahih kei leh khuasung hah ding, mate, i khuasung hah ding nungak tangvalte, cih bangin ah sum ngah ding lametna hi lo in ah, midangte a dingah service, mate, midangte a dingah sepkhehna, tua pen a na tamzat mahmah uh hi. In ah sanginn bangah zong, community involvement program kici in ah, midang a dinga nasepna, mi tunga thupha bawlna ci ni, tua service pen, dignity of labor, nasep pen zumhuai lo hi, nasep lo a om pen zumhuai zaw hi, hun awnga nasep, mi a dinga na hoih sep pen manpha hi cih pen minam khangtote in ah limzat mahmah in ah, tua banga a semte khangto hi. Ei minam zong i khantoh tawh kiton in ah voluntary work i hanciam, i sep semsem kul ding a, sum tha bek tawh, sum a om ciangin ah mi cialziau ding cih bang hi lo in ah, sum lo in ah i hih theih, i sep theih tampi om, tuate i potential tua nakpi i sep ciangin ah kikhangto ding hi, ci nuam hi hang. In ah mi pawlkhat a zom a pen, mi pawlkhat pen mawtaw tul tampi man tawh Dollar Tree ah pek khat man lei ding a tai vauvau in, ci hi hang mate. Idea teng khat man khawng tawh pek khat man i va lei toto sangin ah, 4000 5000 man khat tawh mate, 10000 man khawng lei khia liauliau le hang mat, idea. Koi a kilawm zaw ding, ngaihsutna hong sausak ding cih nopna hi. I ihmut ma deuh khawng a i ngaihsut dingte pawl hi mate, hihte pen. Hi in ah, a met takpi hiam, a thupi takpi hiam, bang hiam thupi i sak? What is our value system? What do we value? Ahih kei leh thupi i sak pen min thupi a sa takpi hiam, ahih kei leh a thupi takpi hiam mate. Ahih kei leh a kituak a hoih zaw in ah, ngaihsut theih dan a om hiam cih khawng i gen nopna hi. Tua ciang hih san a ka gelh loh khat pen, sumpi don ciang hih lai-ah chairman te in ah sumpi dong ta ding hi hang, ci-in Lai Siangtho hong sim in, na sum omna na lungsim zong om ding hi, ci ahi pah na. Pia in, pia in hong dim ding hi, cih la sa suk lai ahi na. In ah sumpi apte in zong a piate in ah tam a piak semsem theih nading ci-in, a pia lote in a piak theih nading nidang ciang ci lailai ahi na. In ah hong tawi kha lote a dia bang kisuan lah huai phial cih bang ahi na. In ah Haggai a sung bangah na sumpite uh tawh hong kisin un ci lai. Ahih kei leh ka inn a dim nading na sumpi a kim in hong tawi un ci lai ahi na. Gen ziahziah, gen ziahziah hi hang. Mimal tung gen ziahziah hi hang ahi na. Ahi hang i pawlpi in e le, i pawlpi in i sum koi ah i khol a le, i pawlpi in i sum koi ah i khol a le, American bank ah maw, ahih kei leh vantung mah i khol hia? I pawlpi mimalte i challenge mah bangin ah, ei i pawlpi bup in ah i sum koi ah i khol hiam mate? Koi ah i zang hiam? Vantung ah i khol takpi hiam, ahih kei leh America te bank ah sum a tam nadingin ah tua lai i nusia zaw hiam mate? Tua pen i ngaihsut dingin a hoih sa ing ei, ahi na. Tua ahih manin ah mimal bek hi lo in ah i pawlpi in zong i et ding. Hiah i siate tawh i kizop ciangin ah, ci-in ah pawlkhatte in siate lehpan hi ci. Aaron le Moses pen, Moses in ah namdang zi a neih ciangin ah a sanggamnu Miriam in ah a zahko ciangin ah amah vunnatna tawh si hi. Ahi na, Elisha naupangte in ah a ko ciangin vompi in ah pet hi. Mane, Pasian in ah ama sathau nilhte pen hum tinten hi. Kumpi David in ah Saul pen Pasian sathau nilh hi a, Pasian in ah kumpi dingin ka deih kei hi ci-a a nawl khin ciangin zong kumpi in ah David in ah a khut nga nuam lo hi. Mate, khut khial nuam lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in sathau a nilh khat pen sawk kha lehang, su kha lehang, a mawh pen bei lo ding hi ci-a Saul a thah, a that, a sih ding ciangin ah, a sih ma a thatpa in ah lungdam takin ah amah David kiang va tai a, ahi hangin ah Kumpi David a lungdam ding sa a, David lungdam lo in ah, nang Pasian sathau nilhpa, a sukhapa na hih manin ah nang thuak ding na hi ci-in ah a na thuak ahi hi. Pasian in ama mite amah in ah gum tinten hi. Muan, mi pawlkhat pen muan theih om hang a, mi pawlkhat kiniamkhiat in, mi pawlkhat in pia ngam in, mi pawlkhat in ah na vak, tua ciangin ah mi pawlkhat lungduai hi. I kikholhna ah koi pen i deih hiam? Min koi pen hi ci-in ah hong thei leh i ut hiam cih i gennopna hi. In ah i kisin ding hi. A kisin toto hi hang, mate. In ah a hoihsa piang kuamah om lo hi hang, ahi zongin ah a kisin toto ding hi hang cih i gennopna hi. In ah innkuan kizopna ah nu le pate, nute, nu dinmun a koih om a, pawlkhat in nute pen sawltang zanga a koih pawlkhat om hang a, pate pen sumbawm ahih kei leh bank dan bekin a koih in ah sum thoh nading beka zang pawl om hang a, ahi hangin ah pawlkhat in pate pen pa dinmun mah a koih in ah, a teek in ah, a huai zongin pa dinmun mah a koih in ah zahtak hi. Pawlkhat leuleu in pen i pate bang teek ciangin ah thusim nawn lo in ah tua bangin ah ki-om kha thei hi. In ah pawlkhatte in ah zin le leng it in, pawlkhatte in ah zin le leng deih lo zong om hi. Veng le paam tawh a kikhawl om in, veng le paam tawh zong a kikhawl lo zong om ahi hi. Mi pawlkhatte, tua ciangin ah mi pawlkhatte leuleu pen kim le paam, lawm le gual nei in ah, pawlkhatte in ah lawm le gual nei lo uh hi. Mihing i hih manin ah kuamah a kipai thei om lo hang a, kizahtak bawl in ah ki-it bawl tek hi lehang i nuntakna nuam hi. Tua ahih manin ah ki-it siam ding, kizahtak siam ding, tua pen i nuntak sungah a thupi penpen hi. In namdangte tawh i kizopna ah kikholhpih ding cih ciangin ah, you make friends, ahih kei leh make networking, mate. In ah minamdangte pen i zahtak nading zong om lo, i kihtak nading om lo, tua ciang i simmawh nading zong om tuan lo hi hang, mate. Kei pen Zomi hi ing, in ah no bang minam na hiam ci lel dingin, ei hihna pen lak lel ding hi hang. Ei Khristian hi hang, ko ka minam uah tua bang tua bang hi, ka kiten dan uh tua bang hi, ka biakna uh tua bang hi, zin ka kido dan uh tua bang hi, ahih kei leh mo ka kilak dan uh tua bang hi, sih ciangin ka kivui dan uh tua bang hi, ka kigal dan uh tua bang hi, min ka kiphuah dan uh tua bang hi, cih bangin zong minamdangte kiangah ei hihna, mate, i identity, tua pen midangte kiangah zong gen del ding hang a, mi a zong, amau a zong theihpih ding hi hang. Tua ahih manin ah midang tawh kikhawl ding, we don't just ignore them. Ahih kei leh midang ahih manin ah zahtak pah bang khat pah ding hi lo in ah, amau a zong theih sawm ding, ei a zong amau theihsak sawm ding hi hang. I hihna i pulak bek hi lo in ah, i min zong theisak ding a, tua ciangin ah i pau zong, mate, i ngeina theisak ding hi hang. I ngeina theisak ding, tua ciangin ah i pau zong theisak ding, hilh ding hi hang, lungduai taka hilh ding hi hang maw. Lungduai taka hilh ding hi hang. Tua ciangin ah i kimawl dan, ahih kei leh ei neu lai-a i kimawl dante, i ngeina i kimawl dan, i suang pumkap ahi zong, a bang ahi zong, mate, tuate khawng zong hilh lehang pen kilawmtatna hong hi toto hi. Tua ahih manin ah bangmah a neu lua cih om lo a, i zumpih ding zong om lo, i an khawng ahi zongin ah bangmah i zumpih ding om lo, hilh toto lel ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tua pen i hihna hi. I i hihna, i identity hi lel a, i zum nading om lo hi. Tua ciangin ah zong kimawlpih ding hi hang. Tua ciangin ah ngeina lahna, cultural exchange khawng, ahih kei leh sanginn khawngah zong ei cultural pen va show theihna chance bang i nei a hi leh va show ding hi hang, ahih kei leh va display mate. I minam puan bek i silh ahi zong, tua ahih kei leh i minam lam i va lak ahi zong, i minam ngeina story khat i va gen ahi zong, tua bangte ah pen minam dang tawh kizopna tun multicultural ci-in ah minam tuamtuam kikhawl i hi ta ahih manin ah, tua bangah minam dang tawh kizop ciangin ei a zong mi i theihsak ding, i pau khat bek, dam maw, dam ung, an ne ta maw, cih bang kitheihsak ding hi. Tua hoih hi. Hih pen ka behlap hi-in ah, mi pawlkhat in thu a gen uh ciang Kawl lai-in tua ci mate, ahih kei leh Kawl pau in tua ci hi, Zo pau sangin ah tua ci zaw hi ci hi. In ah gen datdat thei uh hi mate. Ahi sangin ah Zo pau le Zo lai a siam takpite in pen pau dang behlap kul sa lo hi ci ei. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen ci ni. Pawlkhat pen Lai Siangtho bang sim in ah, hih pen kitel lo ding a, Kawl lai-in tua bang hi vaw ci sese ahi na. A kul hia tua pen? Kul tuan lo hi mate. Lai Siangtho pen a kitei lai-in ah, a Lai Siangtho i deihna a gen kha ding mah a kitei hi. Tua ahih manin ah, tua bang cih dandan sese kul lo hi, ci nuam hi hang ei. Hi-in ah a siam takpite in ah, tua bangin ah zang tuan lo uh hi, i cihnopna hi. In, ei a zong i thupi bawl ding, i hihna zong i thupi bawl ding, i lai zong i thupi bawl ding hi. In ah khangnote kong challenge nop bel, na innkuan uh, na family uh mate, tua high school kah, college kah te bangin ah, na own assignment ding a hoih ka sak bel, how do you come to America mate? Nu le pate tawh Kawlgam panin ah koi teng tawn a bangci a America tung, bang teng tuak kha, ahih kei leh bangtan kum bangzah kivei, a ni a kha mate, history mate, tua tangthu pen Zolai in ahi zong, Manglai in ahi zong, no a tek beek mate, gelhsa in ah na kem leu cin hoihsa ka hi. Mate, computer a type ding, computer a save ding. In ah, a hih theih bang ahih leh gentehna in ah, siapa bang email khak ding mate. Hong etsak in, hih pen a kim hiam, ahih kei leh a hoih diam mate, ci-in ah na kem leu cin, nidang ciangin ah i pawlpi tangthu bang i gelh nop ciangin ah, magazine ah nidang ciang i pawlpi tangthu bang kikan nuam kik ding, a thu kikan kik nuam ding ahih manin ah, tuate pen midang a va kankan pen baih lo haksa mahmah hi mate. Ahi hangin ah ei innkuanna, ei innkuan tangthu tek, America i tunna tek mate, haksatna i tuah tek, ahih kei leh nuam i tuah tek mate, tua khempeuh pen tangthu a na gelh hi leu cin, nidang ciangin ah tangthu i kaihkhop hong baih mahmah ding le invaluable mate, manpha lua mahmah ding, sum tawh lei zawh loh ding zah a manpha hong hi ding hi. Bang hang hiam cih leh, nidang ciangin ah college hong zo ding uh cin ah, university hong kah ding uh cin ah, research hong hih nuam ding uh cin ah, PhD hong hih nuam ding uh cin ah, where is my origin? What is our story? How do we come here? Mate, what have we achieved? What have we failed? What has been changed? Mate, tua khempeuh gelh nuam ding na hi ve ua. Tua gelh leu cin PhD ngah ding, doctorate ngah ding, university a sangsia sem thei ding, history professor, tua bangin ah hi thei ding. In ah theological college ah history degree ngah nading, thesis ding, assignment ding tampi, materials tampi a nei hi hang mate. Tuate pen keptak mahmah hi. Tua ahih manin ah tuate a na kem hamtang un cih, tua hong vaikhak nuam, hong challenge nuam ing ei. In ah hih Evan Asher in ah, the disadvantage of becoming wise ci, pilna i cih pen, pil ing cih pen, a disadvantage cih ciangin ah, a lehlamah ci, pil hang cih i kitheih ciangin i hai lam kiphawk i hih manin tua pen a haihuai tawh kibang hi ci. Aina, i pil ciangin i hai lam kiphawk i hih manin tua pen a haihuai tawh kibang hi ci. Ahi hangin ah i hailam thei lehang a pil i hih manin ah tua pen a manpha ahi hi. Mate, Archimedes in ah, scientist khat in ah, philosopher khat zong hi in ah, aman ah discovery, tui tungah bangci in ah tembaw lam hiam, bangci in ah tuipi tungah tembaw khualzin thei hiam cih a ngaihsutsut ciangin ah lamdang sa hi ve. In ah ama muhkhiat pen tuipi tungah tembaw golhpi, van golhpi hi napi bang a tum lo hiam cih a ngaihsut ciangin ah lamdang sa a. Ahi zongin ah tua sangah thupi zaw pen ci aman, kei kua ka hiam cih, mate, the greatest discovery is self-discovery ci. Kei le kei kua ka hi hiam cih ka kitheih pen, tua pen thupi zaw lai hi ci hi. Ei le ei pen, aw la siam hi ngei, tua ahih manin ah ka la siamna tawh Pasian min phat ni ngei. Aw lai gelh siam hi ngei, ahih kei leh lim suaih siam hi ngei. Aw kei nupi thunget hat hi ngei, thunget siam hi ngei. Aw kei zindo siam hi ngei, ahih kei leh aw kei mi hopih siam hi ngei, ci-a i talent, ahih kei leh i hihna, i thahatna i theih pen, tua pen thupi zaw kan lai hi ci hi. Mate, i thanemna zong om ding, i thahatna zong om ding. Tua ei le ei kua i hi hiam cih i kitheih pen, mate, tua pen thupi penpen hi ci hi. Tua ahih manin ah ei le ei kua i hi hiam cih i kitheih nadingin bang, limlang ah ki-en lehang i mel kithei, mate. Aw hih lai-ah a vom om ei, ci-in bot. Ahih kei leh hih lai-ah a kang om ei, hih lai teng tawm khat nin deuh ei, mate, ci-in ah i mai zong kipuah thei hi, i sam zong kipuah thei hi. Tua ciangin ah i lungsim bangci theih ding a le, tua leh ei le ei bangci kitheih ding, i lungsim limlang ah ki-en thei lo, mate. Sia Thawng No in ah Sia Khup Za Go i lai-at, Sia Thawng No i lai-atte pen Sia Khup Za Go lungdamna aw a suaksak ding a, Sia Khup Za Go a khak ciang Sia Khup Za Go in Sia Thawng No laibu, lai-atte pen lungsim hong mu, ei le ei hong kiphawksak thei thu vive ahih manin ah lungsim limlang ci-in a na phuahsak hi, maw, min a na phuahsak hi ei. Maw, thu hoih tuamtuam i sim ciang a, ei pen, ei scale tawh, mate, ei bang hi hiam cih hong musak ahi ve. Ahi na, Paunak sung bang sim lehang, aw kei hi hi ing ei, ka vengpa hi kei ei. Hih pen kei hi kei deuh ei, ka vengpa hi deuh ei cih bang, mate. Ahi na, a om suksuk in, aw, cih bangin. Kha gah bang i ngaihsut ciang, i gen ciang, mate, thunget ha, ahih kei leh itna nei mi, lungduai cih khawng hih ciang, aw kei hi ing ei, aw kei hi kei deuh ing ei cih bang om hi. Tua in ah bangci in ah i lungsim ei le ei kithei ding. Lai tuamtuam i sim panin ah ei kua i hi hiam cih kithei hi, mate. Tua ahih manin ah lai tuamtuam sim zel ding hi hang, i cihnopna hi ei. Ahi na, lai tuamtuam, a laibu tuamtuam lei pen baih lo hi. Ahi hangin ah laibu bu khat lei ah i lungsim tampi hong theisak pen Lai Siangtho hi. Halleluiah. Lai Siangtho sim lehang ei kua le kua i hi hiam cih tampi hong theisak hi. Job nuntakna bang i et ciangin ah mi haksatna tuak hi. Ahi zongin ah Pasian taisan ngei lo, Pasian samsia nuam lo, Pasian phunsan nuam lo hi. A lawmte in ah, Job aw nang, ci. A zi na tawm in ah, na Pasian samsia in ah sisuk lecin na tawldam zaw ding hi ci. Numei hai bangin na pau hi ci, mate. Ei hi lehang bang ci-in ah i hopih tam? Tua san ah i lungsim hong kimusak hi, mate. Ei hong kimusak hi. Aw, ka kisin ning khat om ei. Tua bangin ah mi tungah mawk kam ka pau loh ding hi ei. Ahih kei leh kei hoihsak bangah ka gen pah buatbuat ding hi kei cih bang theisak ahih ciangah, tua pen ei le kei i kilam tohtohna hi. Ahi na, tua ahih manin ah lungsim ei le ei kua i hi hiam cih i kitheih pen a manpha mahmah hi, ci-in ah gen uh hi. In, Jesu a pumpi le a pilna kha nga ci i Lai Siangtho ah lut ta lehang, i Topa Jesu a suah khit ciangin ah ci ni, a pumpi le a pilna kha nga ama gamtatna in Pasian le mite a lungkimsak semsem hi ci hi. Pumpi khan nadingin bang kisam hiam? I Topa Jesu pen mihing ahih manin ah amah zong physical body nei a, mihing mah bang, eimah bangin ah pumpi nei a, eimah bangin ah an ne a, eimah bangin ah na sem a, eimah bangin ah khasia in kap hi. Lazarus a si in ah Jesu kap hi. He has emotional, mate, emotional being ahihna a kap hi. Tua ciangin ah mi tul tampite ama thugen ngai-a om dimdem a muh ciangin ah, he has compassion, hehpih hi. A gilkial ta uh hi ci a muh ciangin ah hehpih hi ve. Mihing ahihna hi. Mi i hehpih theih pen mihing i hihna hi. I gilkial theih pen mihing i hihna hi. I Topa Jesu zong tua a na hi hi. Tua ciangin ah Pasian zong a na hi hi, amah pen maw. Pasian zong hi ei. Pasian ahihna bang, cinate damsak hi. Amah tawh a kituak peuhmah, amah tawh a kikhawlkha peuhmah pen damna ngah hi. Kanaan numeinu in ah a tanu a ding nget damna va ngen a, Topa Jesu in ah, Kanaan numei aw, hong pai kei in, kei pen Israel mite a ding bek a hong pai ka hi in. Nang Kanaan numei, Gentile mite a ding hong pai hi lo hing, tuni in ah damna hong ngen kei in, ci a. Ahi zongin ah Kanaan numei in, Topa aw, uite in zong a pute uh sabuai nuai-ah a kia tawmin a gil uh vah hi, a cih ciangin, hih zah a upna lian Israel gam bup ah, mate, mu lo hing. Tua ahih manin ah, Kanaan numei aw, na upna bangin ciah in, na tanu dam khin ta hi, ci hi. Pasian ahi hi. Damna ngah zo hi. Mate, a hoih deih hi. Jerusalem temple tungah mite in sumbuk bangin vanzuakna in zangin, sumkhekna in zangin a om ciangin, i Topa Jesu heh hi. Ka inn pen thungetna inn kici ding hi. Note in ah guta buluhte a ding sum zuakna, sum leina na zang uh hi. Sum metbawlna na zang uh hi, ci-in ah thangpai hi. Aman ah a pa gum hi. Pasian van, Pasian nasepna a gum ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian ahihna zong hi a, Pasian Tapa hi-in ah, a Pa hong sawl bangin ah singlamteh tungah eite mawhna hong gum dingin ah hong si hi. An, tua ahih manin ah pumpi damna dingin ah an kisam hi, mate. A pumpi khang hi ci hi. Bangteng ne hi ding, an ne cihna hi, ahi na. En an i nek bang i ne a. Khatvei ni sang in ah ka lawmte khat, lawmte kiang ka hawhpih uh leh buh thuk. Tua ciangin ah alu kan zong thuk ka hi. Tua ciang a, cauliflower, ankam thuk ka nek uh leh, lawmpan, carbohydrate and carbohydrate ci maw. Ahi na, buh pen carbohydrate hi na, alu zong carbohydrate hi lai. Ahi na, ka sang kahpihte ka u Cin Ngaih Lian pen tun sangsia hi na, buh cim inn lam khawng ah pen sa pen i kham a kilei zo lo ahih ciang a, i vek a i kham ding a sa kg 1 khawng lei in, tua pen sat nen in, tua pen buh tawh kicim huan hi, mate. Tua pen man ne nuam lo. Buh le buh meh ci mawk. Ahi na, buh le buh meh lim i sa hi a. A taktak a, a sa tawm a kihel in, proteins tawm a kihel in, buh sih tawh buh i meh pen carbohydrate le carbohydrates mah ahi ve, ahi na. Buffet na pai uh ciang bangteng na ne uh a, buh la, fried potatoes la, ahi na, alu kan la, ahi na. Tua zawh ciang a pa mah khauhsuai la phei lai, ahi na. A taktak a buh nam vive mah ahi mawk ahi ve, taktak a maw. A mel a kilamdang bek hi na. Ahi na. An, i Topa Jesu in zong ne hi. An pen balanced diet kici in ah, singteh lopa, ahih kei leh anteh lopa, mate, anteh lo hing ahi zongin mehteh mehgah ne ding, tua ciang ah buh nam ne ding, sa nam ne ding, a keu nam ne ding, ngasa nam ne ding, singgah ne ding, cih bangin ah a kikhen dimdiam hi, mate. Tua pen, tun America om ta ahih manin ah, van i lei ciangin ah, a tua a balanced diet deuh dingin, mate. An i huan ciang zong a tua balanced diet deuh ding zong huan theih hi, mate. In, tukum April kha, Leipi Tuiphum pawlpi ah khangnote tentan ka va piakna uh ah ka challenge uh pen, i meh at dan pen nidang pek a, mate. Khup Topate hong pai lai a i at dante mah tawh a a mel kibang lai hi, ahi na. A lem dandan a at suk ziau, ahi na. Hi na, a hang hotel khawng i pai ciang pen, restaurant khawng an i nek ciang pen, amau a sawi pian khawng at seihsaih na hong gual dimdiam, ahi na. A tua pen, a limtuam, a sa a limtuam, a meh a limtuam hi lo napi, i lungsim khat nuamtuam pong e, ahi na. Sushi bawl, tun sushi boss te bangin, sushi bawl te bangin, na bawl uh pen. Hual, hual hi na tua pen, at tan sitset hi na, hi ciang na gol uh pen, laisai. Et lawm lua hi ven mate, ahi na. Buh mah a ne hi napi, buh le sa a ne hi napi in. A hang et lawm sitset i lungnuam e, ahi na. I Zo an zong tua bangin na hih thei dia inn khawngah mate. Tawm khat i improve thei ta diam. I minam mate. In America khawng hih thei ding hi uh teh. Cihnopna hi. Tua an nek bek hi lo in ah, i Topa Jesu pen, ahih kei leh ei zong mate. Tha i san kul hi, exercise mate, kisam hi hang. Hi na, an pen protein ahi zong carbohydrate, fats cihte om hi na, ahi zong in ah, an balance diet kisam hi. Tua ciang in ah, thasan exercise kisam a, exercise tuni Stone Mountain a ka kahto leh, paito lama bel nuam kisa mahmah in ah, inn i tun ciang pen, i mumang khawng leng cuaicuai pah in mate, exercise hong om pian in, den ciang ihmut nuam mahmah ding hi lai hi. Hi na, tawldam zong kisam ei, rest mate, rest kisam hi. I Topa Jesu Khrist zong mual tungah thu a hilh khit ciangin, amah in gunkuang la in ah, gunkuang luigal ah amah le amah a tawldam dingin ah kikhin, ahih kei leh kihotkhiat hi mate. Tua mah mihing in zong rest kisam hi. Ihmut i cim kei leh i ci na baih a, i immunity, i tha, natna dalna, lungno dalna tuate, i thate nem baih ahih manin ah ihmut kisam hi. Tua ahih manin ah rest hoihtak kisam hi. Tua ciangin ah a kisam mahmah lai dang khat pen, kisawhkhak, ahih kei leh kilawnkhak mate, intimacy. Ahih kei leh mihing pen i kizop, i kisawhkhak, tua pen kisam hi. Bang hang hiam cih leh, tua pen a zaizaw in gen leng itna kisam hi. Mate, itna i neih ciangin ah kisam, tua pen i nuntak nuam semsem hi. Ahi na, nungak i hel tung khawng a, i hoih i sak piante khawng tawh khut i kinoh, i kinoh set khat, i kinoh set khak khawng pen a nuam lua mahmah hi mate. Hi na, electric current pai zangzang tawh kibang hi. Ahi na, hi na, kiten ni khawng a i khut i kilet pen, i khut ling hi na napi, ahi hang mipi tawh kigam lai ciang mipi in i khut ling mu lo maw. Hi na, tua bang ciangin ah fulfilling mate, i nuntakna pen man nei nuam semsem hi. Tua bang mihing in kisam hi mawk hi hang mate. Intimacy, kilawnkhakna, kisawhkhakna kisam hi. Tua pen pumpi a i khan nadingin ahi hi. I cidam nadingin kisam hi. I Topa Jesu in tua nei hi. In pilna a khang hi ci a, pilna i cih ciangin ah ngaihsut theihna mate, PowerPoint pen ki-block ta in kipai thei nawn kei in ah. In pilna khang hi ci, ngaihsut theihna, rational thinking. Pil i cih ciangin ah ngaihsun thei, a khinkhai, hoih hi, hoih lo hi ci, hih pen hoih hi, hoih lo hi ci a khinkhai thei hi hang. Ahi na, zingsang thawh pen, thawh baih pen hoih hi, ahih kei leh hoih lo hi, ahih kei leh sumbuk ah puan tampi lei in ah i silh zawh loh mate. Tun zong den ciangin ah inn a ciah hi lehang, tu kum a na silh khak het lo, na wardrobe vuah mate, na bizu sung va en leu cin, tu kum na puan uh khat vei zong na silh lo bangzah om dia, na check mah dih vo. Mate, puan om zeizai in ah, nu puan silh ding nei keng ci lai ahi na. In ah, Sunday kikhop ding ciang bang numeite bang, lupna tungah a puan hi kai in ah, en in ah, not this today. Mate, kai khoih zeizai a lupna tung dim zeizai. Nu ka puan silh ding om kei ci mawk. Bang cih dih. Tua ahih manin ah, hih hoih hi, hoih lo hi ci i ngaihsut theihna pen pilna hi. Tua ciangin ah thutheihna, knowledge mate. Thutheihna pen, knowledge i cih ciangin ah facts and figures mate. Kum tua kum in ah, America ka tung hi, ka pa tua zah pha hi, ka nu tua zah hi, tua bang teng ka tuak uh hi, tua bang, tua bang cih i theih sitsetna pen knowledge hi mate. Ahi na, Lai Siangtho in tua ci hi, i Topa Jesu in tua ci hi ci a, ka minam uh tua bang hi, ka ngeina uh tua bang hi cih i theih sitset pen, tampi i theih leh pen a pil semsem cihna hi. Tua ciangin ah thu haksa semsem i khen, i khinkhaina, ahih kei leh i khentatna hoih semsem. Solomon kiangah numei nih hong pai a, khat a tanu, a ta si in ah, tua ta si pen kituh, ta kituh uh hi. Numei nih in ta nih nei a, a tate uh khat si in ah khat a hing lai om a, Kumpi Solomon kiangah hong pai uh ciangin a ta hing pen kituh uh a, khat in ah hih pen kei ta hi ci a, khat in zong kei a hi ci a, khat in nang a si pen nang ta hi ci in ah a hing pen kituh uh hi. Tua ciangin ah Kumpi Solomon in bang ci hiam? Tua ahih leh hih ta pen that unla, a lai tum nih suah unla, a langkhat tuakin kihawm un a cih ciangin ah, a nu taktak pen in a ta a sih ding ngai ngam lo ahih manin ah, Kumpipa aw, that kei in, amah a hingin pia in, ka ta a si a a lang tuak i kihawm uh sangin a hingin amah pia zaw in a cih ciangin ah, Kumpi Solomon in, aw, a nu taktak pen amah hi zaw hi, amah pia un, ci hi. Tua banga thu haksa a khentat thei, tua pen pilna hi. Mate, tua pen pilna hi. Tua ciangin ah sia le pha khentel thei cih ciangin ah discernment, sia le pha khentel theihna. An tampi ka nek luat pen kei a dingin ka gilletna ciang bek hi a, tha hong tam piak tuan lo hi, cih khawng i khentel theih ciang mate, tua pen discernment, a hoih le hoih lo khentel theihna hi. In, aw, a cuzi dawn pen kei a dingin hoih khol lo hi. Ahih kei leh lai sim leng kei a dingin hoih zaw hi, ahi na, cih bangin ah exercise pai leng hoih hi. Tua khentel theihna. Ahih kei a hih leh kamsia ka pau pah, ahih kei leh ka thu ka gen pah mate, ahih kei leh thu ka man pen hoih zaw hi. Siate thu ka man pen hoih zaw hi. Upate gelna ka zuih pen hoih zaw hi. Ka va phun sese sangin ah zui leng kei a pil a hong kimu zaw ding hi, cih khawng ah i khentel theihna, tua pen pilna ahi hi. Tua ciang a kilawm a kituak a gamtatna, conduct mate, i gamtat khiatna, i ngaihsutna pen a tuampi hi thei, ahi hangin ah i gamtat khiatna, tua pen a hoih hi thei hi. Mi khempeuh, leitung ngeina hi, mi khempeuh ki-it zo lo hi, mi khempeuh zong kingai zo lo hi. Ahi zongin ah i ngaih loh penpente zong nang hong ngai keng va cih gaugau pen pilna hi lo hi. Ahi na, kikhawl, i hih theih tan a kikhawl, i hih theih tan a semkhawm, tua hi lehang thu kigen khempeuh, upate thugen khempeuh zong kithukim lo thei hi. Ahi hangin ah na cia va kankuat den kei, va huiphan den kei pen pilvai lo hi. Tua sangin ah, aw, i zuih zawhzat, i zuih pen, i zuihpih pen tua pen pilna hi a. Tua bangah i gamtat pen ei mipil i hihna, a ngaihsun thei i hihna, tua kilang hi. Tua ahih manin ah pilna a khang cih ciangin ah a kilawm a kituak a i gamtat theihna pen pilna hi. Tua pen i Topa Jesu Khrist in nei hi. Mate, ei zong amah a sun dingte i hih manin ah en zong nei thei hi hang. I theih pipi a khat veivei Satan in ah hong zangin, Satan in ah, aw, hih mai ve, gen mai ve, mate, huiphan mai ve, kankuat mai ve, ahi na, ahih kei leh gensia mai ve, hihte cih bangin ah phunsan mai ve, cih bangin amau sang ei i hau zaw ve, ahih kei leh amau sang en i thei zaw ve, cih bang mate. Tua bangin kiliansak zaw mai ve cih bang i lungsim ah hong om ciangin tua pen pilna hi lo a, Satan i vanzat hi zaw hi. Tua bang ciangin ah no i cih theih ciangin tua pen pil gamtat hi. Tua pen i Topa deihna ahi hi. In, a gamtat in mite lungdamsak ci hi. I Topa Jesu in ah mite damsak hi. A lungkimsak bek hi kei, mite damsak hi, a pumpi uh damsak hi, mittawte damsak hi. Ei zong mi mittaw, mi physical sickness i damsak theih loh hang, mi lungsim nasak kei lehang, a lungsim uh a damsak hi hang. Mate. Tua ahih manin ah i Topa Jesu in mi huh hi. En zong mi i huh ciangin mite lungdam hi, mi tungah thupha bawl hi hang. En zong hih thei hi hang. Mi thupha pia, kamsia pau kei lehang, kam hoih pau lehang, mate. Oi pil si cia, oi hat si cia, oi thanuam si cia kici zaw lehang nuam zaw hi. Khangnote la siam uh teh, khangnote hanciam uh teh cih pen Upate kampau hileh khangnote din zak nop zaw hi. Khangnote in tuate tuate sem kei ve uh teh aw, i cih khak ciang tua in mi lungsim na sak zaw hi mate. Aw tuate i sep ding mangngilh kha hang ei, ci-in ah gensiam bang khat hi lehang tua pen kilawm zaw hi. Mite it hi, mite mawhsak lo hi. A mawhnaina tawm, a kimanna tawm i Topa Jesu Khrist in nang kua in hong mawhsak hiam a cih uh ciangin, kuaman hong mawhsak lo hi, kuaman suang tawh hong deng lo hi a cih ciangin ah, ken zong nang kong mawhsak kei hi, pai inla mawh nawn kei in ci hi. Mate, mi mawhsak lo hi. Mi ginat lohna, mi cin lohna ah i Topa Jesu in amah kilian, amah tua met bawl lo hi. Mi maisak zaw hi. Mite honkhia hi. Mite a dingin semin, mite a dingin a nuntakna tawm pia in ah hong si ahi hi. Tua pen en zong i hih theih ding, i zuih theih ding tampi om hi. I Lai Siangtho simna, a pilna khanga, a pumpi khanga, mate. Tua ciangin a gamtatin mite lungdamsak semsem hi ci hi. Ka sangkah lai un ci ni. Tawmkhat sangkah laite kong challenge nop in ah, ahih kei leh a thupi lua hi loh hangin ka gen lehang. Sangkah lai-in Nahlan ah tan giat kikah in ah khuadang hi a, ko a dingin ko khua pen inn 80 pan inn 100 kim khawng hi in ah, Nahlan pen tua lai inn 500 khawng pha in, gol kisa mahmah, khua gol kisa mahmah ahih ciangin ah, ki nervous pian, ki kihta pian in. Tua ahih manin ah lai deih taka ka sim kei leh hih khuate in ah hong nopneh kha in teh cih khat lungsim ah bang ci dia, na sak tintenna khat nei. In tua leh siapipa nang dongin, no, nang a bangzahna ci. Inn lam ah bel sangkah ciang nang a khatna maw, a nihna maw, a thumna maw, a bangzahna cih pen a thupi mahmah hi. A khatnate leh bel ak ngawh, ak kigo pah lianlian ahih ciang mate. Aina hih laite zong khatna i ngah leh nute in ak hong go uh hia? Ahih kei leh van hong leisak uh hia? Letsong hong pia uh hia? Gift. Tua hi pah lianlian ahih ciang a khatna ci. Ka headmaster pa khat bang un, khuadang pan ah a khatna hong paite pen hih khua hong pai uh ciang fail hi hong ci. Hong thusim lo ci leh hong thusim mel lo hiam khat hi ding. Tua leh ei zong ahi, hi tak maw ci-in ah, deihtaka hah pan ci ni. In ah, hah pan in ah, zingsang tho baih, laisim lot ngah, history bang pen a ni, a kha, a kum hoihtak kilot ngah sitset mate. In ah Indian history bang pen a vek a kilot ngah hi mai. In ah mark 100 lakah 99 bang pia in ah, bang hang 100 kingah lo hiam cih leh, full mark kipiak hi om thei lo ci ciang ua, 99 bang pia in. Ka cihnopna ah hanciam, kei le kei ki-challenge mate. Hih hong simmawh thei dingte lakah, ahih kei leh hong kampau nuamte mai-ah ka hanciam kul hi ci-in ah kei le kei ki-challenge in pai. Tua ciangin ah tan giat tan kua a khatna vive ngah to in, tan 10 ka hih ding cianga Nahlan pana Champhai a kisuan. Champhai ka kisuan cianga ka sangsiapipa uh, Champhai sangsiapipa in ah, nang bang hang kisuan na hiam ci. Champhai ah hileh, ka ute kahna ih ciangin ah ut zaw ing, zong khuapi zaw ih ciangin ah ci. Siapan, siapipan zong, mundang pana a khatna ka lakte uh ka ko khiang kah ciangin ah zong fail uh hi ci. Nahlan ka kah tunga mah hong kibang. E hei, ci-in ah. Tua ahih manin ah, na fail a hiah na minsiat sangin ah mate, hua khuataw lama pawh sangin neute ah mate, mun ah kong suan dia ci. Kei zong pau lo, heh pian in ah inn lam ciah in, ka exam uh leh a khatna vah ngah to. Ka hih ciang ua, siapipa bangin hong mu ngam, hong hopih ngam nawn lo ci mai ni. Maitanga hoihtaka tua banga hong ci ngam nawn lo in, in ah hong mipite lakah en on, in ah, ci-in ah hong pahtawi kei ci ni. Tua pen Topa hong panpihna zong hi, tua ciangin ah ken zong, I take up the challenge mate. I must work hard, I must do my best, and I must know my subject mate. Ka lai ka theih kul zong nakpi a sim ding. Tina, hih sunga, a bu sunga teng na nana, a bu sunga kigelh teng peuhmah hoihtak thei lel ding, tua gelh ding hi lel. Tua hi leh kifail lo ding, kiminsia lo ding hi ci. Tua mana Topa in hong kem ci ni. Tua hi manin ah i laibu sungah om ciangciang, i subject ciangciang pen hoihtakin ah i cover nak leh Topa in hong kem hi. In maths khawng pen practice, practice, practice hi lel mah. In ah i revise tam ding thupi. In tua ciang i lot ngah ding pawlkhat pen lot ngah lehang, by heart lehang, memorize lehang tampi phatuam hi. Physics, maths, tua ciang biology terms pawlkhatte mate, tuate. In Kawlgam a te bel do, Kawlgam a sang kah kha mante bel nit tali nit te bel thei peuhmah mate, lot ngah zihziah ai na. Nit tali nit cih tua teng ka theih hi na. A zom pen bang hiam thei nawn lo hi ta hi na. Tables mate, mathematical tables te, tuate siam peuhmah hi. Tua ciang language pen sim a ging. Mangpau a i neu tung pan kikah lawih cianga, Mangpau a sang lai neih ciangin ah a ging a sim kisin. Mangpau pen tun Lai Siangtho sim in ah, hih lai mai khat pen a ging a sim. Minute 10 bang a ging a kisim in tua pen practice kinei den hi. Tua manin ah pau pen a ging a i pau kheh ngam kul hi mate. In ah a hih theih dan a kikhop pelh lo. In biakinn Sunday kikhop pelh ngei lo. Tua ciang ah Bible study om leh student Bible study te pelh ngei lo hi. Tua ciang khuasung dahna ah, a diakin dahna ah misi a om ciang, ahih kei leh cina zanhahpih kul a om ciang, ahih kei leh cina om a inn lam vel zah, cina om ciangin ah khua khat le khua khat kipuak mate. Tulai mah mawtaw ambulance cih bang om hi lo in ah kipuak ahih manin ah tua bangte ah ka laisim nusia, khuasung a dingin ah va sem, va pai kheh hing mate. Tua pen bangmah i supna om lo hi. Tua pen tua mah dingah nungta i hih manin ah, le mite a dingah nungta i hih manin ah, tua bang kisam i muh ahih leh i huh ding hoih hi. Tua pen supna om lo hi mate. A dahte i va tutpih, i va hehnem pen a thupi hi. In nu le pate i hih theih tan a zahtak ding, i nu le pate deihtanin i zahtak khin zo kei ni, ahih hangin ah i hih theih tanin ah nu le pate i it bawl zahtak ding, tua hanciam ding, kisin ding a thupi mahmah khat hi. Tua ciangin ah social work, voluntary work cih ciangin ah ko Mizo gam kikhangkhia manin ah Saturday ni sim phial bangin ah khuasung siangsak ding, street siangsak ding, ei khuasung siangsak ding, ei inn kim tek siangsak ding cih bangin ah, khuasungah tangko in ah tua bang om ciangin ah i laisim nusia in ah kikuankhia in ah kisem hi mate. In biakinn ah tangna sem ding a cih ciang zong kikuan kisem mate. Biakinn bang Tonsim biakinn khawng lei kito ziahziah mah in sang kah lai ki, ahih hangin ah supna om lo hi mate. Community a ding sep ding ahi a, community in hong demand ahih leh i sep lel ding, i kuan ding, i tha i sit loh ding mate. Voluntary work, social work ci ni, mite a dinga sem i hi ahih leh i thasial loh ding, tua pen a thupi hi. Tua ciangin ah khangno lai ahih manin ah le leitung khangto deuhdeuh manin ah hun lap ding mate. Hun cih pen Winston Churchill in ah a cabinet te mi guk meeting dingin sam a, a cabinet te minute 10 hong zekai uh hi ci hi. Minute 10 hong zekai ciangin ah England Prime Minister, galpi nihna lai-a mah Prime Minister i ciangin ah, tuate in ah, "Sorry sir," ci-in ah a apologize uh hi. Minute 10 hong zekai kha ngei ci hi. Ahih hangin ah Winston Churchill in bang ci hiam cih leh, no mi minute 10 ciat hi in, mi guk na hih ciangin ah minute 60 hi mate. England kumpi a ding, England gam a dingin ah nai khat sung a sum hi hang. Tua ahih manin ah hun pammaih hi, hun lap ding hi hang ci-in ah vaikhak a. Kei zong ka hih theih tan a hun a lap sawm hi in. College ka kah lai uh a, hun uk ang kiseh ciang a, nai tua zah kipan ning a cih leh, mi a thugenpa bang khat vei bang hong tung man dai lo phial pan ta mate. Thugenpa sap ding bang hun hi phial ta in, thugenpa hong tung nai lo, but I have to do my job mate. In i hun, Sia Khoi Lam Thang in ah kingak ngaksa in kidelh lehang, lam nasep liau zaw hi ci, tua dan pian mah in ah, hun i lap ding. Tua ciangin ah mi mun pia masa ding cih ciangin ah mi pen regards pia ding hi hang. Mi pen zahtak bawl ding hi hang. Tua ciangin ah mi in hong zahtak bawl a, mi in mun hong piak masak hangin ah ei pen a sang zaw a kingaihsun pah lo ding hi hang mate. Mi in thu hong dot bawl, ahih kei leh mi in hong zahtak bawl ciang a ei pen a na kihisak liau lo pah lo ding hi hang. Thu hong kidong mah ahih ciang kei pen a boss mate, cih dan khat hi pah liau lo ding hi sam lo hi mate. Ahi hangin ah midang pen zahtak bawl masa ding, manners, etiquette ahih kei leh manners hi mate. Tua ciangin ah khatvei tak bangin zong zanvak kipai, nungak tangvalte kipai zihziah in khangnote thupi kong sak mahmah pen a sep ding ciang sem ziahziah in ah, a nek ding ciangin ah tawmkhat a khangno lo zaw deuh teng nesak masa na hih ciangin ah tua pen thupi sa mahmah ing mate. In khangno bek hi lo, tua pen kilawm mahmah hi mate. Sep ding om ciang a sem masa pen a pang ding, sawl kul lo a sep ding a om nak leh sem lel ding hi hang. Ahi hangin ah nek ding ciang a upa zaw deuh, a kilawm zaw deuhte ne masaksak ding hi hang mate. Nek ding a kicin kei phial leh zong ei a khang lai zaw, a tangval lai zaw, a nungak lai zaw hi ve hang, a thahat zaw hi ve hang mate. Ngawl phot ding in ah ei a ding dam a bawl kik zaw ding hi hang. Khatvei tak kilawm mahmah, zahtak huai mahmah hi, khangnote thupi mahmah hi uh teh mate. Sem nunung, sem masa ne nunung in kuang teng seng hih teng hih sitset tua pen kilawm mahmah hi cih. Tua ciang thupi mahmah khat leuleu pen diary maintain ding mate. Tuni in ah tua sana ka hawh hi, tuni in tua ka sem hi mate, cih bang e. Tuni in love letter ka ngah hi cih khang zong ahih leh mate, gelh le hang zong poi lo hi ahi na. In i cihnopna, nisima thupiangte khat le khat i ciamteh pen nidang ciangin ah i et kik nop hun in tua ciangin ah na khempeuh recollect ding le thei ding i kisak hang ki recollect khin thei lo hi. Tua ahih manin ah ciamteh ding hi hang. Martin Luther pen, Martin Luther Junior pen, "I have a dream" cih, America suahtakna om hen ci a, nam kideidanna bei ta hen cih a makaipipa in ah santak in ah a thugen, "I have a dream" cih, a tua thugen pen ngai kik. Ka lungsim ah khoih khat pen bang hiam cih leh, mivomte pen tuma kum za pek panin ah suahtakna hi napi in mivomte suakta nai lo hi. Kideidan lai hi. Hauhna tampi om napi, America hau mahmah napi gilkialin om uh hi. Amau gamah galtai bangin mun kiu khatah mate, khuapi kiu, khuapi i a kiu khatah zusa bangin ah kibusa uh hi. Mi khempeuh adingin sum kicing lo hi lo napi, ahi hangin mivomte dingin bangmah om lo hi, ci. Tua bang a bei hun om ding hi ci-in ah Martin Luther Junior in gen hi. Ahi zongin ah a langkhat lamah ngaihsun lehang, amau mivomte in zong bangzah takin ah hanciam uh hiam cih, tua hun lai-in ah en lehang, deihtaka hanciam lo khol lo uh ei. Ei zong tuni-in ah i tuntungin kumpite in hong ngek bawlin, an hong vakin, inn hong pia-in, giah nading hong pia-in, sum hong pia-in, i paina peuh ah appointment hong paipih uh hang, ei lam pan hanciamna om lo a, ei lam pan zong, hih pan ka peng kul hi, ka hanciam kul hi, kei le kei, kei khe tawh ka din zawh kul hi, ka innkuan sung ka khe tawh ka dinpih kul hi, sum le pai ka thalawh kul hi, pilna ka theih kul hi, hih gam sungah thupiangte ka theih kul hi, hih gam ngeina ka theih kul hi, ci-a i hanciam kei a hih leh, ei zong, we will feel alienated mate. Ei zong, oh, mi in hong tuam bawl ve e, mi in hong huai kei ve e, hih gamah, hih gam mi ka hih hang, hih gam mi hihna, hih gam mi hamphatna ngah kei veng e, ci-in ah i lungsim om thei ding hi. Tua ahih manin ah ei zong mawk om lo ding hi hang. Pilna zong ding hi hang, sum zong ding hi hang, sem ding hi hang, mi tawh kikhawl ding hi hang, mi tawh kithei ding hi hang. Tua bangin ah ei le in ah dinkheh sawm in ah hi lehang, hih Martin Luther Junior i thugen, amah a lungkiat mahmahna, a khasiat mahmahna, tua a huiphan mahmahna teng ei in zong i tuah thei a, tuate tawh kipelh thei ding hi hang. Tua ahih manin ah hanciamna, kuhkalna mate, sepgimna zong kisam hi. Om mawkmawk lo ding hi hang. Topa in ah pilna hong pia a, Topa in ah ngaihsut theihna hong pia a, Topa nasep zawh nading tha zong pia hi. Tua ahih manin ah i nuntakna pen ei khut sungah om hi. Bangzah in ah i kilamto a, Pasian tawh, sawltak Paul bangin ah Pasian tawh i paina peuh kikhawl in ah hanciam hi lehang, ei zong suakta ding hang a, a kah toto America gamah ei zong i nuntakna kah toto ding a, mite tawh i nuntakna hong kilevel ding hi. Tua ahih manin ah i ngaihsut zahzah, i kisin zahzah pen Topa in ah hong laptoh ding ahi hi. Tuni-in ah i Topa Jesu Khrist nuntakna panin ah le hong suak naungek i Topa Jesu Khrist pan a i sin theih pen pilna tawh, lungsim tawh, khangto, pumpi khangto in ah i gamtat in ah, nisim in ah mite a dingin hoih semsem, ei a dingin zong hoih semsem, Pasian lah minthang semsem, tua bang hong hi ding hi. Tuni-a kikhawm mimal kim khat ciat Topa in ah tua thupha tawh inn hong zuansak kik ta hen. Lungdam ei.